zangrumsa. Morei lungli ngaphumda mangagar thirarthu, ngakaolala chihānko, khipākha maleisā. Huikhamiya Prohona ringkhanga khon shāda, leikashina ili khangachon miya. Leikashina khangachon mi, khipākha maleisākha Khrista manga. Leikashina khangachon mi, khipākha maleisākha Khrista manga. Manglā ringkhavai malei, Jishuli ngakaokai. Ana lumashanmida ili khangshokmiya. Kakhananga manglābing Jishuli poakha, kathu kangai eina khangshokmira. Leikashina khangachon mi, khipākha maleisākha Khrista manga. Leikashina khangachon mi, khipākha maleisākha Khrista manga. Wuk kakhanang pemhaoda malung kharing tharan, Jishuna ili tharā, ipāngli singlaga, kakhanang malaihaida ringkaphā thihāngmi. Ali kazangbing saikora ringphāmi. Leikashina khangachon mi, khipākha maleisākha Khrista manga. Leikashina khangachon mi, khipākha maleisākha Khrista manga. Ishi program li kazangbing akhali marāpainarang chi ithum laa akha sāphasa. 555, 555 hi sāngarumsa. Sinā lupā lanli Jishu kachangkhat, shimli khamathā makahao mana, shānla makakhuila, khuilu chilala, Jishu pāng mayā Leikashi chungmei, kangam kharei pam, khuiki kachili, Jishuli zangda rāli. Okthui tekhamatei chānsam malei, Jishu kathā malei. Mina kasopali Jishu kachangmei, kangam khareila makahaomana. Okthui apam hupta aming kazatli, Jishuwui kathar ashee chungmei, kangam kharei pam, khuiki kachili, Jishuli zangda rāli. Okthui tekhamatei chānsam malei, Jishu kathā malei. Khamathā awonli Jishu mathāmei, shimei khuirala machān tampaima. Iwui rachang thaicham ana chirmiya, manglā ringkhavai ura oklei, kangam kharei pam, khuiki kachili, Jishuli zangda rāli. Okthui tekhamatei chānsam malei, Jishu kathā malei. Hello. Yeah. 26 September 2021, Tangkhul Welfare Association Chennai na singda khalei program hili rāzangkahai nathum saikorali ringkaphā, ringkhalui, zimiksho, salam sāda leiya. Ina, ishina program hi zatda paimeikhavai, ina orders chi highlight sāmika. Special prayer for DWCA hi ishiwui pastor, TBCC na sāmira. Chiwui thili special song hi Mrs. Phalathem Phungshok eina Mr. Ringkhui Raikhan na sāmira. Laga aja ishiwui message hi Mrs. Chimila, Women Coordinator na ithumli paokaphā chi hāngmira. Ina Miss Chimila wui Bible text pāshokmika, Isaiah 49:15 to 16. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. See, I have engraved you on the palms of my hands. Your walls are ever before me. Amen. Ara ina marāluila ishiwui zangda khalei program bingli mathang mathang rākhuimiranu. Arui atam hi ishiwui pastor li milei, special prayer for DWCA. Ngathor hili Vareli khorumkei kala masotmikei da rāzangkahai nathum saikorali church wui shong eina ringkaphā salām ningkashi midalei. Kala ishi TWAC wui President Ojā Satotna thānlaga ishiwui khokharum church office hili rāngarumkhami vang ningkashila kachungkha midalei. Welfare vāshili Chennai li pamda khalei Tangkhulnao katongawui mathun eina inala ningkashi mingailāka. Ithum Tangkhulnao hi city li pamsai jilala, mi kateina machipat aranu da, kala kachot kakhanang atamlila khangkhuimingarokra da, athumna atamla yangla kuingatokla lanla chikatlaga otram ngathāmida khalei theilaga kachungkha ningshi. Aruila nathum saikorali Varivarāwui lukhamashan leishida shungmida, thangkhameila, aworla, thaonala sangmida, nathum ot kasā saikorali mangā vākhameila, ning ngavengkhameila ngasāranu da ina Tangkhulnao Chennai li pamda khalei katongawui mathun sāda hāngngaidalei. Ina ungkasā sāke. Reikhamataiya kasā Akhava Varivarā, nawui lukhamashan leikashina ithumwui pangshapna. TWAC wui vang seihā sādalei. Hili thānmida khalei saikorawui vang nali yangkālaga, nali misanglaga, nali hamsanglaga seihā kasāna. Varivarā, athumna mathān tuptup eina Tangkhulnao Chennai li pamda khalei khipālikhala mi kateina mayangtālākranu, machipatlākranu da Varivarā lumsanglāk eina ithum katongawui khangazan khavāt leisai chila athumna mamangli nganinglaga ngachonmida khalei theilaga kachungkha ningshiya. Athumwui kharing kharaklila Varivarā nana ngachonmi ngakmida, atam kachida nawui atungshongwui thangkhamei lukhamashan leikashi chi tāshungmilu da seihā kasāna. Thangkhamei kaji chi Varivarā nana rāshungmida, hili athumna ot sāda khalei saikorali tācham tāram eina kupkasangla ngasāngasakmilu. Mi avavawui phasā rinmang maningla, manglā rinlila Varivarā nana zangmida, nana somida, mirin hi Varivarā longli otram khangathā eina ithumwui phasā rin rarkasang, reikasang mang maningla, manglā rinla reisanga, reisanga kaji chi leingasakmilu da TWAC wui kathāna saikorawui vang reikhamataiya Jishu Khrista nawui ming china seihā kasā ko. Amen. Proho iwui morei kongwui situi akha, i maphung raritna haida, kongli zangkha thuinganingli khangasā mavaila. Iwui khangakao kharokla thenghaira, mikla matheithu, ining ngazan mamān. Iphasā hi hotla onhailala, imanglā hi nana sāhai latluida khuimilu. Iwui morei khaningla mavāsukura, khamor eina mahāng ngakao, kharukla thenghaira. Mikla matheithu, iningla zan mamān. Phasā hi hotlāk onhailala, imanglā hi nana sāhai, latluida khuimilu. Iwui mirin singyinlamwui khayukathā, ngahuihaowa khawo thāda, ikror milu makhavāta, nawui sokhami chi. Iwui khangakao, kharukla thenghaira. Mikla matheithu, iningla zan mamān. Iphasā hi hotlāk onhailala, imanglā hi nana sāhai, latluida khuimilu. Atam chili mikhaila? Shāserda lei chang, ina khon hi tam. Shāda lei, shāda lei. Ringkhalui yangtor hili, Vareli khorumra da rāzangkahai saikorali salam mishida lei. Rimeithuida, ishiwui khayākashi, yaokahoma khararnaobing, kala ngasotnaobing. Ikathā khangachānna, milila hithāda sharuk khuilu da atam khamiwui vang ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Mataimeithuida Vareli masotmida lei. Ina share sākhangai tuipong mi makhuiranglaga, rimeithuida ina ishi church li ningshingaiya. Chi achonthang, iwui cousin li shokhai saikora nathum theida leira. Yāng einala, lan einala, kala seihā sākhami mangā eina, ishi cousin na jail li eina shoklaga, jail lila khikhala haophoknala maleilākla, mibingnala favor sāmilaga, ali, Varivarana kashok samphang sāka. Chieina shimkhurna nathumli khikha einala marumlarlākmara. Kha aja hithāda ina atam samphangda leilaga ningshilāk haira kaji hi hāngngaiya. Shimkhurna nathumli khikha mamirar sālala, church lila or individual lila nathumna sāmikahai saikora Varewui mataikhamei sokhami chi nathumli tāshungranu da hāngngaiya. Ina aja share sākhangai tuipong chi, Jimmy nala pāshokmihaira, ina Tangkhul tui eina akhashi pāshokmiluishitke. Isaiah kapi kasang 49, tuizā 15 eina thuilaga 16. Na mangda khalei naoli avavana malaishapla, awui naopamwui eina kashoka awui naomayarali malumashanmarala? Athumna malaihai sālala iva nali mamalaimara. Yanglu, nali iwui pāngmayāli yeksanghaira. Nawui phākhobing iwui mangāli leichinga. Varena ithumli kayākha leishikhala kaji hili pheisin sālaga ina kashukha share sāngaiye. Iwui khamatui hi Tangkhul tuila maungtāla tarākha zangsāra, Shepshi tuila manat kapotlaga matuilapai kha nathumna ili khapheomilu. Mibingna kahāng thāla professionally mamatuitheila Tangkhul tuila, Shepshi tuila, Pachar language mang theiya kaji thāda, iwui hi manat pothaora chieina nathumna khapheomilu. Iwui matuiki kaji hi mahaophokranglakha kashukha ithum Vareli khuimashun changda seihā sāsa. Sokhamina pemtingkahai kasā Akhava Varivara, khangachānna i kathālila Varivara nana shurukhuilu da atam mikahai hi Varivara nali ningshida masotmida lei. Ina nali katheiya mibing, miyurbing hili tamchithei kashap, pangshap khikhala maleimana, iwui matikla maningmana. Kha Varivara nawui lukhamashan mangā eina iwui mali, iwui wuklung, iwui kuingatok saikora nana chizamida, kashukha manglala atam hi Varivara napāngmayali hersangda lei. Nawui Manglā Kathara china rāzangmida, saikora ina matuikashok saikora nawui vang sāngasakmilu, kala nganākida khalei athum saikorala athumwui wuklung nana khamong shomilu, khanāla sāmathāmilu, Sākha Varivara nana zangmida, ithum kashukha khanali khokharum atam hi sokhamiya samkaphanga atam ngasāngasakmilāklu da naming ringkaoda seihā sāda kona. Amen. Varena ithumli kayākha leishikhala, Varena nali leishiya, ili leishiya, leishingaroklu, okathui hi leikashi maleikha maringpaimana, maringphāmana da ithum speaker tarākhawui einala, pastor evangelist wui einala kashā samphanga, kala Bible lila pākhui samphanga. Da leikashi hi khilākkhala kaji hi ithum kashukha chukngarumsa. Bible li ithumna yangakha leikashi hi apong mati eina kapingaida lei. Akhana storge, philia, eros, kala agape. Chiya khare pa china empathy bond. Kakhane philia pa china ngasotnaobingwui friend bond. Eros hina romantic love. Agape hina unconditional God's love. China. Varivara hi mikumona nothāhailala, mikumona herhailala, khangachānalila, makakashungalila, ithumna awui leikashi chi deserve masālala, ana ithumli leishiri kahaina. Ithumna Paul wui khararchan einala kathei samphanga. Paul hi Jishuwui sākhangathum masāranglakha, church li, Varivarali sākhangathabing, Varivarawui pao hākashokbingli torture sālaga, sāthatlaga, sākazamlaga, athumli shimshimli zanglagala, ngakhun chokmilaga jail lila sanga, Varivarawui pao hākashokbingli. China, chiyākha sāshida, Vareli shitkasangbingli maushitlākla sākakazam mi sāsālala, Varena ali pheomiya, pheomilaga Jishuwui sākhangathāla sāngasaka. Kala awui mirin shichinlaga mi tarākhali huikhuila samphangasaka. Hi Paul wui khararchan einala ithumna kathei samphanga. Jishuwui sākhangathabing pangshap leilaga okathuiwui power singlaga ringkasā mi mazanglākmana. Kakhai kaphānao, makakashunga, mibingna mishanli makazanga chili lechang, mingli kapangkhuilaga ana shichina. Thākha Jishuna leikashi hi mataimeithuida, khangachānna makakashunga mibingli ana kapangkhuida khaleina. Aruihonwui thotli ithumna yangsi jiakha, mataimeithuida pheisā sinā lupā lan leida khaleiya mibingli khayāla shiya. Leikashila pheisā eina, lan eina lokhuipaiki kaji thāda la theiya ithumna chang. Pheisāli, pheisā maleiakha, lan maleiakha, nali khipākhanala maleishiki kaji thāda la thei. Khayāla mashiki kaji thā, yaruilila mishanli mazangki kaji thāda thei. Ithumwui Tangkhul ngalei chākha mashokrangi kha ithumna yangvākha, news bing pākha theisera. Mi kaikhava, ngalānao kaikha jihaoli chang, pension taida retire sāhai sālala, leishihaida phukvāva maning kaji. Kha pension chi zālagala ringra. O, lan leida khaleina da lan chi leihai kuphaira, i paida ringpaihaira. Dala mipā chili leishihaida khangakum maningla, lanli yanglaga khangakumla mila tarākha lei. Da leikashi hi pheisā lan eina lokhuipaiki kaji thāda, chiwui okathuili ithum aruihon okthuida khaleina. Kha ithumwui Vare, ithumna khorumda khalei Varivara chiya, ithumna maleishiranglakha, ana ithumli leishira kahaina. Who are we that he is very mindful of us? Na i khipākha, khala, na i khipāda Varena ithumli hiyākha leishihao khala? Luke chapter 12 verse 7 li leiyada kapihaida lei. Nathumwui kuisam eina tangda shānkahaina, mangacheealu. Kong hi kachungkhali nathum aman sakmeikhara. Varena ithumwui sampā eina tangda count sāya kaji hi phaningvāyanglu. Thākha ithumli kayākha, mikumo ithumli kayākha leishida leikhala? Kha Varena ithumli kayākha leishisālala, ithumna Vareli awui leikashi chi makhuisangakha, mamayāakha, ithum awui leikashi chi experience masārarmara. Ina Varena ithumli kayākha leishikhala kaji points kathum eina maikhaingaiya. Khareli point, first point li, accepting God's love or believing God's love. So, Varena ithumli leishiya da theikahaina. Ithumna maleishilala, ithumli leishirihai. Kha ithum leikashi hi kathāda samphangra, Varewui leikashi chi ithumna khamayā tharan, khuikasang tharan, ithum shitkasang tharan, Varewui leikashi chi ithumna ithumwui mirinli experience sāra. Ithumna Varewui leikashi hi accept masāthura, makhuisangthura jihaiakhava, problems kharā tharan, o, wukkhanang ringkashi samphang tharan, nana Vareli seihā sālaga mangahānkakā tharan, nawui ningli, "Ei, Varela maleimana, iwui vangva Vare maleimana," da complain sākhangai tarākha rāra. Ina example sāda akha hāngga, ava avāna naongarāli khamachin hi, thing eina kashao hāngmachinda khalei hi, yangshihaida, maleishimada, thing eina kashao maningmana, khamachin maningmana. Kha mi akha ngasāranu da khamachinna. Chieina Varena ithumli khamachin tharan, discipline kasā tharan, ithumna negative eina khuithuihaiakha, ithum Varewui eina tāthuikahaila shokra. Ina akha hāngngai, thuikahai hili, iwui cousin problem, cousin problem, legal issue khalei atam tharan ina machuka. Da Varivara i khikhala masāthei. Iya ngalang kazārna iwui shimkhur eina tangdala mayangsangrarmada lei. Kathāda hikathā problem hi rāshokhaokhala. Problem hi iwuili rākashok maningmana kha thālala shimkhurwui mi chi imang Chennai li pamhaokida. Chiwui atamliva i Chennai wui einala yāmngai chi. Phaningsang khavai makhalei chi chang. Ina sāngailala, sāmingailala iwui sākathei, ina sākapai la malei kaji. Shimshongwui eina chi kha malung kachānaida athumna phone sāshonshon, kathā kahai khala, kathā kahai khiwui vang eina mashok, chelila shaoda leira. Ali shaothathai kha kathāhaora, tarākha rāk chini thāda. Mashun ya hi i mapipapai chi, iwui otwui eina chi khala iwui otla maherhaipai. China ina seihā sā chi. Na Varivara kathā kahai kali problem chi kathāda hithāda rāshonhaokhala. Ina sākatheila maninglaga hiya ili tandi khami kathā khala dala i chi machuklaga complain la sāya. Kha ithum mareisang khavai makhalei tharan, Varivarali ngareiungdala chang. Shimshongla church wui mibingnala sāchangda seihā sālaga, last li a jail li kashok atam tharanliva tarākha phaningkhuiya, Varivara hila ishi shimkhurli leishilāk kachangda lei chang. Khangachānna maleishi kapaiya milila leishilāk kachangda lei da machukkhuiya. Jail lila mina favor sāmilaga kashao singkakharak kathāla akhala mashok chi. Kha awui miktāliva mi kateiliva thāda shaolaga, mamulaga, mashitsangla, kasāla, tarākha shokkapam chi china. Kha aliva Varivarana protect sāmilaga, khikhala sākazila maleila, phone da a jail wui eina kashok eina, awui vangva maukkhananglui kaji a chi, iwui cousin chi. Iwui chili pamkhangarum jail bing chi hithāda problem lei, hithāi, hithāi, athumwui vang seihā sāmisa. Awui vangva maukkhanangluila miwui vang machukthui kahai. Chieina ithumwui mirinli ringkaphālala, ringkashilala, problems kharā saikora, khakazā khakhanang rālala, ithumli shyankhui khavai, ithum shitkasang ngatarmei khavai, Vareli nganaimei khavai, shokkhangasakna kaji hi machukkhuiya. Chieina Varewui leikashi hi ithumna mayāda, shitsangda accept masāakha ithum chi awui leikashi chi ithumwui mirinli experience masārarmara. Chieina accepting God's love or believing God's love kaji hi point khare sāda, Varena ya ithumli leikashi khalem eina mikahai hi ithumna accept sāsa kaji hi khare sāda hāngngaiya. Kakhane sāda forgiving yourself, chiva or self love. Self love jihaiakha na khalatta leishilaga, na khalatta langsolaga, ai ina kashapna da machuksa kaji maningmana. Kha ithum hi, ithum khalatta maleikashi kaji atam tharan, mibinglila maleishirarmana. Nathumla experience sāhaira. Nali maringphālākla ning, maringphālākla khalei atam tharan, o khikhi khawui vang eina, na ningkazālāk eina khalei atam tharan, ithum hi akhonla nemda mamatuitheimana, akhonla mina tuihāngla mashārarmana, o leikashi chi ithumwui einala mashokrarmana, teokha, tei chikha, ai, kharar, o, ngamungai kaji hi ithumli rāya. Chieina ithum khalatta leikashi kaji hi maleiakha, ithum khalatta pheokhami, i khalatta pheokhami kaji hi maleiakha ithum Varewui leikashi chi experience masārarmana. Aruihon ithum theiserda khaleina. Khalattawui aman kasak chi matheithu, or khalattawui aman kasak chi kayākha khala da mamachukkhui khararwui vang, kachichā khalattawui mirin khuikahai, suicide kasā chang, Ridava yangsi jiakha, kachungkachāna ithum Tangkhulnaoliva mashoksāmana chang chiakha. Kha ara toilāk eina shokhaira china. Na Tangkhulnao hiya ithumna machukyangsi jiakha Vareshi shimkhurli pharā ithum. Vareshi shimkhurwui eina ringka. O, kaikha athumwui mirin khuikahai mibing ina yangkhavā thākhava, kaikhava church lila sharuk khuilaga ringphālāk eina ring kaji thā. Kha kashuirak eina akhalattawui mirin khuikahai. Da ina machukida ithumva Vareli shitkasangna milaga khiwuivang eina maringngaithu kaji khala chang, kachichā khaleibing mirin chi khiwuivang tangngaihao khala chang da ina marakhali machukyangni. Da hi ithum khalattawui self worth, nawui khalattawui aman kasak chi makatheiwui vang. Varena ithumli khiwuivang eina okathui hili chikhorāhao, okathui hili i khiwuivang okthuida lei. Ina khorumda khalei Vare hi khipākhala, khiwuivang khorumda lei. Vareshi kasā hi khiwuivang. Example sāda ithumli chānsāda Vareshi shimkhurli mapharāmana jihaolu. Kha Varewui, Vare chi hithāya, Jishuna hithāda rāthimiya, da paova shā kaji. Chithā sāni kaja, na Muslim kapangkhuiruka, Hindu kapangkhuiruka, Vareshi kapangkhuiruka, ithum kashikha thāda ning chichāwui ningli machukyangsa. Da aming eina ava avāna ithumli Vareshi shimkhurli pharāta haowa da ningkhānkhan eina thāda zatphāphā ji, o church kakha kahaosa, li vāhaosa, jiakha vāhaosa, vāhao. Da thāda ningkhānkhan eina shur kazat maningla, Vareshi hi khilākkhala, Vare hi khipālākkhala, i hi khipākhala, khiwuivang eina ina Vareli khorumda leikhala kaji hi saikorana phaptālaga ithum khorumkhavai sāsa. Phapla, ithum hili meeting li zangda khaleibingva phaptāsāra da machuka. Phap matāmada leiakha ithumna leikashi hi Varewuili, Varewui leikashi chi samphangsa machilava, mikumowui eina, o, ishāvana ili leishingasakngaiya, ishāvāna ili leishingasakngaiya, iwui ngasotnao china ili leishingasakngaiya, o, iwui boyfriend, girlfriend, iwui apreiva, iwui gahara, da ithumna, ithumwui leikashi, kala ithumwui shitkasang, ithumna depend kasā chi mikumoli sākahai tharan, chiwui atamli nali reject sāhaiakha, kalikhada nana expect kasā chi masamphangla, nali reject sāhaiakha, o, otpamlila, or lairik katamlila, nana kaphaning chi maungshungakha, mirin hi tangkhangai shokki ji. China Varewui leikashi hi khilākkhala, iwui aman kasak hi kayākhalākkhala kaji hi matheiakha ithum tātungpailāka. Kala Vareli theilala makathei thādala on, miyur makathei thādala onhaipai. China khalatta pheomi kathei, kachichā khalatta, o, i yonhaira, Vare ili pheomilu da hānghailaga na khalatta mapheomikha, chiya Vareli pheomihaolu da kahāng darkar, seihā kasāwui darkar maleimara da machuka. Naomeithuida ithumna Varewui leikashi hi accept sākahai atam tharan, kala nawui, na khalattawui aman kasak hi theikahai tharan, points kakathum hiva thāda automatic eina shokhaoki ji, loving others like the way God loves you. Nali lei, Varena leikashi thāda, mi kateilila, mikumo katonga kachichāwui kaphāla lei, kashila lei. Kha ithum Vareli kachangkhat awui leikashi hi kathālākkhala da experience sākahai atamliva, ithum hi, o, ngasotnaolila, shimkhurwui mibinglila, o, ot sākhangaru mibinglila, athumwui khamathā vak chi eina theihaoki ji, yangvāshapki ji, positive side eina ithum machukshapki ji, khuishapki ji, athumlila pheomishapki ji. leishishapki kaji. Chākashi vak eina mayangla. Kha, o awui kaphā hila hithāna. Ala phālākda lei. Hiwui apong eina ala phālākda lei da ithum positive eina khuishaplaga athumlila leishishapra. Chieina mataimeithuida ithum Varewui leikashi hi accept sāsa. Ithum khalattawui aman kasak hila theisa. Khalat chithākam eina Varena ithumli leikashi chi mibinglila, shimkhurwui mibinglila, sotnaolila leishap khavai ithum thang kachida pangshap pokhuisa. Aja Varewui leikashi experience hailaga, akhama kongkhui tharan malaihaora, Vare hi khipākhala, khipākhala da matheimana da malaihaora da masāpaimana. Thang kachida ithum Varewui leikashi chi darkar kasāna. Chieina thang kachida ithum pangshap pokhuilaga Vareli nganaida ringkhavai sāsa. Ina iwui mirinwui experience einala kashukha share sāngaiya. I hi leikashi khikhala da meaning makatheiya, kakhalat khikhala da makatheiya shimkhurli ringkāya thangawui chang. Vareshi shimkhurli ringkāya kathālala, hivakla chivakla ringkashi wukkhanang mang kaji, lan khavātli haisālaga shimkhur rot maratna kaji. Ishāvā hi zammanglaga naongarā kathāda lei, apreivangarā kathāda lei, akhama khi zāra, khi mangra, school kathāra kaji khikhala mayangsangkhamiya, makaphaninga avā akha sāyalaga ishi chinaongarā hi mi tharāna, ina khararna chili. Chieina ngathor ngayā thāda ringkaphā kaji hi pāksāda mangavāmana. Ishāvā hi yaothuihailaga ithum yāshongāli ngarai, kha kathāda ungrāsārakhala, khiwui mawong eina ungrāsāra, khi shokrasāra kaji hi khamachukna ithum kapila mapivāpai hina. Marakhaliva manglaga unglaga ungshao kachuk. Marakhaliva shimli leida khalei thongthang ungshao kahai. Tang anuila khawui eina leikashi hi, chi hi, khikhala kaji makatheina thāda. Chāra eina okthui jihaora chang. Then ina kharar sāhao jihaoda ina kashok chang saikora chi thei jila. Ishāvāwui kakhanang, phāsisi shim naongarāli khi mizaora, katharan school fees miura da ana shapchang kasāla marakhaliva ishāvāna khuiung kahai otla yorzāmi kahai. Khikhala masāmi chi. Kha ungshao kachuk. Ung kharar kafu, kha naongarāliva khikhala masāmi chi. Ithumna darkar sāda kapo tharanla, khamila mamila thāda, chāra tāngasak chi, chāra tāngasak chi, chi ko maleimana dala mahāngla chang. Thāda irritate sālaga, kharar kafulaga. Kha i khiwui vang eina pohaokhala dala marakhali, phaningkhui, phaningngasak chi, iwui ningli. Kha i khiwui vang eina ishāvāwuili pokhala chang, maposā kaphāra chang, dala machuk chi, marakhaliva. Awui ithumli response kasāwui mawong chi. Chieina ina machuksai. Kha mirin hiya ringdala khi darkar sāchangla chang. Ringkaphāla khikhala malei. Thāda ringshi shonva. Lanla malei. Leikashila malei. Hithāda khipāna okthuingaikhala da marakhaliva. Ai, makānāmara, mirin hiya tangkhaina chingri haimara dala phaning kaji marakhaliva. Kha ina machukkhuiya, ishāvāna hiyākha torture hi phungda leilaga, ithumli maherhaila, mayamthuihaila, ithumli nganaoda khalei hi khiwui vang eina da. I ishāvāwui vang nganingra. I chiwui atamliva leikashi hi khikhala da mathei ko, Vare, ai church la kāya, o, Varivarāwui paola shāya kathālala, iwui wuklungli chākha hithāhaora, hithāra, o Vareli i hithāra kaji mamachuk kaji. Kha ishāvāwui vang i nganingra, ishāvā thāda i maringmara. I marakhaliva thāda kachot kachāng tarākha samphang sālala, i nganing phalungra. Ishāvāli thang mathang kharing kaphā samphang sak phalungra da machukkhuilaga, i mi akha ngasālākra da ina ningli shaptit kahaina. Kha ina lairikla matamrarmara dala theiya, lanla maleimana da theiya, i lairik tamthuihaiakha ishāvā thihai sākhala thārakhala dala machuk chi marakhaliva. Kha Varewui purpose, Varewui plan chi yang ngatei hānghaiya. Ithumna Jeremiah 29:11. "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future." Ina aruihon thāda Bible hi thālāk eina pākhayang atam tharan hi phaptānao china chang. Thāda thuikahai mirin china. Ina phaptānao china. I matric thāhaora kaji atam tharan hili, ishāvā hi nao pharāhaida, lui vākahaila mi malei chi. Khamphalui sākasang chi, iramwui atamli chili January, February atam chi khamphalui sāsang hi chidala. China, lui vākahaila malei, ishāvānala mavāngachon, khayangla mayangsangmima, chihaokida, masāpaimada lairikla mapāla. I hi khamphalui vālaga vākapila vāpi, khararnaobingna mi kaikhana rāngachonlaga thāda imangna vāsang china chikum chi. Na ina lui vāhaora kaji atam tharan iwui ngasotnaobingna lairik kapā theiya chi. Exam nganaihaowuida sakchangda prepare sāngarokda khalei. Kha iva prepare la masā. Kha iva lairikla mapāthuda iya kathāo nikhala chang da ina ningli machuk chi. Marakhaliva ina lairikla phungvālaga, yāshong chi chili vāpisangakha, singut mamānda, kapika, lairik kapā kaji matheila, thāda singut mamānda pāpā chi. China, chi lui vāsang kuphaira, matric result hi maraida leilakha, mashokchaorangla hi thang hi ishāvā ithum lui vā china. Hina ishāvāna, ava thāda kasāng khalei hi otlam thāda masāla chang, hila thāda zatung zathā masā chila. Chithang chi ana hāng, na matric pass masāakha achukum eina nali seili narin kasā sang thāda narin sangngailakha, homra luili da hāng chi. Iwui malung kakāng chi chang, malung khavāt chang chi, kachikathā avā khala, kulashida ngalāla khuikahaila nava, kulashida naola leikahaila, sākhamila maning, lairik eina tangdala lokhamila maning, luila vākhangachonla maning, ina sakchangda luila vālaga, nao ishāvā longli yangsangmilaga sāzatlaga, hithāda tui matuida khalei china chi. Iwui wuklungli thāda mei kachui malung khavāt chi hāngkhavai malei chi. China ina ali khangkaiva mangkai kami kha ina i pass sāda. Pass chila ningkhāngkhai eina thāda simple pass la masāmara, kha i sāra, sālākra, na theira, da ina hāng. Matric result kashok tharan chi i lui vāhaina. Da iya result la matheimana. Kha iram hi high school chi, iramwui government school chi, ithum mathāranglakha achakum kathā chiya, nil, result chi nil shokhaida fine pay sā chidala. The next batch chi i chidala. Lairikla katamla matamku, mathāda thāda syllabus la makupsang, textbook la i hi zingkum paida lairik tamda leilaga masingla January, February exam thāhaora china lokhuinao chi. China iram high school li chi, iwui, ishi batch wui thākum chi imang eina pass sā chidala. Mi khani hiya simple pass chang, athum all course eina thākhuilaga simple pass eina shok chi. First division la maningmana, kha thālala iwui aming chi iram ngayaohaila khiwui vang khala jiakha, achakum kathā chi nil shokhao. Chieina imang pass sāsālala, katei khani chi simple pass eina sāsālala, mibingna thāda khararnaobing, chiva iram school chi makholāk eina leisāhao, ridava iram kathemthembing chi kachungkachāna chiwui eina tamkakhuina. Chimang maningla iramnaona principal sāsāhaokida, nil shokluihaiakha da malung kazālaga leisā china iram chi. Kha khulam hailāk eina i chi second division shokhaina, ishāvā chi mithai lokhuilaga mili yaochatsā chidala i luivālaga ung china chang. Da khararchan chi chili tanghaosi chang kha, chiwui thili i matric thākuphailaga ada i khi lairik tamsi chila kathāda tamura, khipāna ngachonmilaga tamura da machuklaga ina seihā sāya Vareli. Varivara, i nganuilakha eina thuida aja rāshungda miwuili pokachāmang, pokashaimang, khakhayakmang, mirinmang ringa. I lairikla matamkhuila hili shimli ngasāmhaiakha, i mirin chapchāda ishāvā ishāvā mirin chapchāda ringhaoki kajina. Da ili khi sāulu jikhala da ina seihā sā china. Matakhak eina thangkha i luili pida leilakha letter akha rārāsai. Ina kathei mila maningmana chang, iramnaova iramnaona kathālala, i mathāda matheingarok chi ithum chi. Ina nali school vang sponsor sāmira, ina nali yangmira da letter rārāsā chi. Ina kahāngla maning yang, kathālala, Varewui plan. Varena ithumli nawui mirin hi hithāra da chi, ina Bible pāshokhai Jeremiah 29:11 li kapihai thāda. Ina mamachuk kasā, ina maphaning kasā chi iwuili rāshoka. Chieina mi kaikhava iwui ot hi makannāthura, otla masamphangthura. Iwui problems, iwui mirin hiya problems, problems manga da khamachuk mi leiakha, Vareli ngakaosa. Varewui lungli masākapai kaji maleimana. Ithumna shitsangda poakha, samphangra da Bible li kapihai thāda. Ini, i mirin einala nathumna haptashapra. I aja, thāda mili compare sāakha, o, shāngda ringphāda leida okthuila maningmana, kha i pokachā mimang sāmana ara chang. Nuilaga, miwuili pochālaga, wukhananglaga, maishilaga okthui chi, i ara maokthuimana. All these things happen because of our living God. Yang, ina sākakhui maningmana. Ina sākhui theihaida, themhaida sākakhui khikhala maleilākmana. Kha Varewui leikashi chi. Khangachānna i kathālila, deserve masāsālala, leishiya kaji hi. Khanangda khalei, ning suitāda khalei mi saikorali hāngngaiya. Ili yangmikahaiya, ili somikahaiya, iwui mirin khāngkhuiya Varivara chi. Nawui vangla Varivara chi china. Imangli leishi maningmana, nalila leishi, ithum saikorali leishi. Khipākhalila michang machangmana. Chieina ithumwui mirin saikora Vareli horsanglaga, awui khalem eina mikahaiya leikashi chi ithum accept sāsa. Ithum mayālaga, shitsanglaga, awui leikashi chi ithum experience sālaga ringsa kaji hi hāngngaiya. Ningshilāk haira, nathum saikorana chingri eina nganākhami vang. Hāngyonkahai leisākha pheomilu, makapai chila nathumna ngarumsangkhuilaga, kashukhamang hila nathumwui vang sokhami atam ngasālākda leira kaji shitkasang leisāhaowa. Ningshilāk haira. Achon Shumila li ningshi kachungkha milei, awui inspire sālāk kahai testimony ithumli share sākhamiwui vang. Kala ana God's love chi ithumli in-depth eina awui shimkhur kala awui mirinli experience sākahai chi ithumli share sākhami chiwui vang chungkha ningshiya, chon Chimlali, iwui vangva sokhami atam ngasāya, i khalatta self reflect sālaga, Varewui leikashi experience sākahai chiwui vang Vareli ningshi kaji chi hāngngailei. Ara ithumna intercessory prayer leira hi, Mr. Aping Raisingna sāmira, chiwui thili ishiwui vote of thanks hi ishiwui president, Mr. Sathot Lunglengna rāmkhuimira, kala ishiwui closing hymn hi KKL number 102 sāra, chiwui thili nomination committee li atam mira, laga ishiwui benediction sokhami hi ishiwui pastor TBCC na rākhuimira. Ara ishiwui intercessory prayer Mr. Aping Raisingli atam milei, kala ina marānganingluila thāda ithum mathang mathang zatda khavai sāsa. Ithum seihā sāngarum khavai sāsa, prayer points khani leilei, chieina ngasoda ithum tithes, thanksgiving, offering, ivang wanda seihā sānakhavai sāsa, seihā sāsa yang. Reikhamataiya, tharkhamathengna Kasā Akhava Varivara, phākhamataiya zimiksho, kala nawui ringli zimiksho ithumli samphang ngasakvai vang nali ningshiya. Ithumwui kaphā kala ithumwui okthui kathei kala kathei khikha maleilākmana. Kha zimiksho hila Varivara, ithumli nawui leikashi deserve sākhavai mirin kathara nana sangkhamina. Mi kachungkha hikathā mirin samphangmana. Kahao haolaga mirin samkahaina chungmeiya. Maphaninglākla, ina hi sāphura, hi vāphura da phaninglaga machuklaga, zimiksho hi khanaowa zimiksho kasā mi kachungkha lei. TBCC nawui naongarā ithumbingli hapta kachida, kachāng kachida, Proho Varivara, mi avali nana talent mihai chi Varivara, singkhui ngasakta, otnao teiteina sāngasaki ringphānaiya Varivara. Ithumwui khangazan kala ithum khavāt na Varivara kaomasāmana. Kha nawui leikashi china mi kachivali Varivara, naoshinao eina holaga khararnao kashungda sokmida ithumli okthui ngasaka. Saikora hi rimeithuida nali ningkashi kala nali masotmilei. Kala ithumwui khangazan, ithum khavāt chili Proho Varivara pheomilu. Arui ngathor atam tharan Varivarana shāvā TBCC shānglāk kahaiya church mang sāsāda, church wui darkar kasā chi Varivara nana mi avali nana somilu. Nana otram thumsakda khalei, sheba sāngasakda, samphangsakda khalei lan katonga chi Varivara phaningkhui ngasakda, church wui lan khong sāngasakda, church wui darkar kasā pachakda Varivara nana ngaranmida, nana samphangsakda okthui ngasakda. Arui ngathor hila Varivara, tithes eina, thanksgiving eina, offering eina, Varivara nali chikatda lei, Proho khuimilu. Nawui wungram reisangkhavai, kala nawui ming tektekhavai, nawui ministry vang, shichangkhavaiya lan khangasaksa. Katheida leida khalei, kala Varivara khanangda leida khalei lan hi eina tangkhuida, Proho nawui wungramwui vang thanzangkhavaiya lan khangasakmilu, lan khangasaksa. Varivara, i thāda machikat kharar mi kachungkha leisāra, Proho chikat kathei, mi kashapa apong chili ran. Lan mang eina maningla Varivara arui ngathor, Varivara nali khor, nali iwui wuklung mira da, phasārin manglārin Proho nali chenra, nali khokharum, kala nali Varivara seihā sākha, nali Varivara yangrāda nawui tui khangana, nawui ringkaphā, kala Varivara chingri kahaina milāklu, chiwui vang nali seihā sāya. Eina ngasoda Varivara, ithum atam kasāngkha Varivara okthui sākazat hina, Proho Varivara ithum kathara church li khokkayā kasā, makho atam kasāng haira. Varivara nana nawui phaningkhami, nawui lumashankhami samphang ngasakda, ara Varivara rārāda khalei kachāng milimli ithum nawui shimli khokkayā sāda khorumkhavai vang ithum chukhaira, ithum tansāhaira. Varivara nana khapshomshi, okthui sākazat hi khipākhali Varivara mashirin ngasak, kha chiwui eina khalāmi. Varivara ithum nali ngashi nini rai khorumlui seihā sāngai. Thakmei thengrokta ithum akha eina tommi. Varena ithum plan sāda khalei, kala ithum ngarānda khalei saikora nawui kaphaning kala nawui chukhum chi eina shok sāsa. Ina ngasoda TBCC wui member, Varivara apam ngatei ngateida, kachichāwui ramli, kachichāwui Varivara sākapai, ot sākapaili Varivara leidalei kho, Proho nana lumashanmida. Nana Chennai li leida khalei nawui naongarābingli, nao nana yangkhangashan. Varivara ithum Chennai wui eina tatthuilaga, apam kachivali khipākha kakhanang kala sik kathai rukachang samsak achi Varivara ningshitai. Kachichāwui otpam, kachichāwui Varivara apamli ithum pamsāda, zatsāda, Proho nawui leikashi chi ithum kachivali na furormi, ithum okthuingasak, ithum ngasakmilu. Nawui lukhamashan chi mi kachivana Varivara shānmi. Mirin hi Varivara kayākha aman sākhala kaji hi ithumwui wuklungli na ningsang. Nali ning theitheida, kala nali Varivara yangrāda okthui theiya, nawui naongarā apam sāngasakmilu. Varivara ithumwui ning kala ithumwui lung nali khangayin ngasoda, zimiksho hi Varivara nali khami nana khuimida, ithumna lan kala ithum tithes kala ithum Varivara sāvāki kaji saikora hi maram khani kathumli nali kachipat kala nali Varivara kha nawui kathara pam shākha khuimilāklu da saikora hi ithumli tang Proho Jishuna mingsing sāsāna. Amen. Arui ina ishi student welfare vak ina thāda ishi church wui pastor kala deacon bingli ningshi tarākha midalei. Hikathā aman kasak, atam kasak hi ithum welfare lila chikar khami, kachikar khami mang maningla pastor wui atam pulpit khami hila ningshi zangkhatdi. Chiwuitungli ithum longnao hiwui vangda pastor nala seihā sāsakmi hi ithum theila ringphālāka. Kala ithumna naoda zatvākida khalei atamlila hithāda ithumli katom khami seihā sak eina ngasomilu da kapona. Kala ithum zatvākida khalei apong, atam hilila ithum hi church akha sāsālala, longnao sāsālala, ithumva church hi ina nana semkakāna, longnaola ina nana semkakāna. Chieina ithum church wui program li khokkha sāda zat, longnaowui program li khokkha sāda zatngaroklaga ithum thāda church eina longnao hi ngateida khaingaroklaga zat kathā chi masāla kha sāsak eina ngachonngarokda kala otsak eina ngachon kapai apong chi leikha ithum thāda ngachonngaroklaga zatvākida khalei apong hili zatvāluishitsa kala church member or pastor, deacon ithumlila, ithum longnaowui member binglila atam kachi sāsāli phaningungmilu kaja ithum hi naoshinao mang hi aruihonla tamlaga thāda experience maleila thāda longnaowui member akha sāda khaleina themhaida sharuk khuingaida rākakhui maningla kha ithum katam sharuk eina ithumna thāda member ithum longnao hi makangmeihaihaida ithumna sāda khaleina. Ithumwui mavākashung longnaoli ithumna Tangkhulnaoli kathānli mavākashungla tarākha leisāra chili nathumna backward masāmihaila mangāvak rālaga suggest sāmichinglu, kala ithumli chichumichinglu kajina. Longnao hi ithumna member president hithāda kasāna kha nathum khararnao pāngli leida khaleina chi hi ithumna nathumli khangakaona chieina atam kachida ithumla miherhaila nathumwui chichu khami guideline khalei chi kala sāsakli mamalaihaila ithumwui zatvāki kaji mirinli leimichinglu da kapona. Kala matailāk eina arui ishi member arui meeting hili sharuk khuikahaibingli ningshilāk haira. Speaker sāmikahai, arui conduct sāmikahai, laa eina sāmikahaibingli. Kachikathā miva longnaona meeting khuikara chieina president na speech milapai da president wui speech nganāngai khangarai lam leilei. Kha ivānava busy sāhaida speech pa chi last na khanaoli minaosa da ishi member hi ngazekla thā sāthuikahaina. Iwui speech makhamiwui vangla maringphā masāmilu thāda atam chāliva mirāsāra kaji hi thāda nathumli shākhi kasāna. Chieina aru thāda program hili ngachānlāk eina khuikahai sālala sāsak eina rāngarummikahai nathumli Varewui sokhami tāshungmichinglu da nathumli ningshithui khami ningshinai. Ithumna kakuplali 102, 102 sāngarumsa. Jishuwui lukhamashan hi ina theikhui phalungrali, iwui vang thikhami hila mibinglila chitheirali. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Jishuwui kathar hati hi ili tamkhuingasakmilu, manglāna tamchitheimida ili theikhuingasakmilu. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Jishuwui khamataiya tui iwui khavaknao sāmida, awui akhon chi shāchingda ina ali ngavapchingra. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Prohowui khangam pamhong chi ameiwui shāngkha matai hi, kazingramwui matai kasā khikha machān sāpaimana. Jishuwui huikhami mataida theikhuingai, iwui vang thikhami hiya ina mataida theikhuingai. Ishiwui usher kathar kapangshangda khaleibing chi nomination pāshina ming kahāngmi khala? Nashila tāmida lei. Right. TBCC li usher sāda otram ngathakhavai mati, mi mati kathar kapangsangngai lei, athumwui aming chi ina pāshokmige. Shangmayo Raikhan, Kaping Lungleng, Michael Kashim, kala Hanpha Angkang. Shangmayo Raikhan, Kaping Lungleng, Michael Kashim, kala Hanpha Angkang. Ningshire. Wui seihā masāranglaga, ajawui matuimi, Ojā Chuimeila, lila ningkashi kachungkha mida lei. Nawui mirin kharing kharak, nana yangkhuilaga, tamkhuilaga, Varivarāwui tui chili ngasunlaga, malung zanglāk eina shākhi shākhi mi vang ningshi mida lei. Nawui shimkhurlila Varewui sokhami sāranu. Laga latluida ishi TWSC pāshi katongali ningshi mida lei. Ithum city li pamda khalei hi, marakhali ithum kachichā khalattawui mashunla khikhala kajila makathei lei chine. Kala kakashung apamli pamhaokida mina chipatda lei kajila makathei lei chine. Kha hithāda leida khalei hina ithum katongawui vang ngararmilaga, kala chimang maningla city li ithum ngatei ngateida pamsai chila Tangkhulnao katongali kazip ngarumlaga haimida khalei chiwui vang kachungkha ningshi, nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ina kupkasangwui hungkha seihā sāke. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nali kathei kaji hiva manglārinwui mirin kakhalat kathei mang maningla, kala manglārinwui mirin semkakhui mang maningla, phasārinwui mirin hila semkakhuine kaji hi aja ngathorwui eina shākakhui samphangda lei. Varivara katongana nali phālaga, na chi mathālāk eina theilaga, ithumwui kharing kharak hila mashungmeida ringkashapa thangkhamei aworla sangmilu da seihā kasāne. Mataimeithuida Varivara, aja ngathor rāzangda khalei saikora hina nawui leikashi kaji chi mathālāk eina kakhalat theilaga, nawui mangāli ningyāng tonglāk eina ringkatheiya mi ava ngasāngasakmilu. Kala tui shākahai saikorali chingri kahai kaji chi ngarumsangmilu da reikhamataiya Jishu Khrista naomisina seihā kasāne. Amen. Cho katongali ningshire kho, longnaolila ningshire. Khokharum rāzangkahai saikorali so